Hai khapangni takhuk tei bukhuk song, norokno haino hai Tripura ni situation no nugwi video social media ni bisingo nukjaknani bagwi ma phaiphika haino hai. Tripura o tabuk chini Tiprasa rok baksa BJP rogo thangphika haino hai Tipra Motha yakarwi. Boni bagwi kok thaisa thaini sanani bagwi ang phaikha. Tamo khai buini ha rogo le BJP no yakarwi bui Congress rok tei alada onyo party rogo thangwi tongo. 2024 o khai kendro o Congress no tubunani bagwi chaitoklai tongo. Hwnkhe chini Tripura o khe ba tamno bujilaiwi BJP o thanglai tong, ang kichu sai miliya. Tamo khai norok Manipur rokni nukha na gotona, Manipur rogo Rahul Gandhi aino nainani phaitani bwswk rajniti thepai tongkha. Kaham kai sinani nango tei bujina nango. Manipur ni je gothona tabuk choli tongmani norok kaham kai si tongna. Je Manipur o tabuk rajniti bwswk kotor khe thwnglai tonglaikha. Aro BJP sapang tei phaimaya. Narendra Modi tabuk poito je Manipur o wngmani 2 mas lai tongkha. Tabuk poito phai nukjak phaiya kho. Rahul Gandhi phaimani khai hingsa nanglai tonglaikha. Tei norok Delhi ni Kejriwal ni lecture rok khna kana. Narendra Modi 21 bosor wngkha montri sto chamani. Rajya o Gujarat o chakha bo Chief Minister 10 bosor. Tabuk 9 bosor choli tongo Pradhan Mantri ni. Bartha kotor tamo khaikha, tei even bini Gujarat o tamo khaikha. Kejriwal le bo tabuk bo current free khai khika, school, college jotono free khaibaikha, je mansak khai tongo bartha kotoro. BJP kichu khaiya hinwi saklai tongkha. Norok takhuk tei bukhuk song tabuk uansuknani jora si do. Kwbangma uansuknani jora. Mas kaisa se kaya kho, Karnatok ni election wngwi BJP no norwi Congress sarkar phaimani. Bus bhara rok free wng thangbaikha, electric bill free. Chwng nije tong tongo nok bhara, current bill nangliya, twi bill nangliya tabuk. Tei bus chwla rokni khai to nango, bhara bwrwi rokni khai nangya. Hwnkhe obo hai sarkar chini Tripura o khai swlaijago thango phaio kichu wngya do. Hwnkhe chini Tripura ni politics wngkha juda. Chwng tei kisa kha logwi uansuknani dorkar. Chwng kha logwi tongnani bo dorkar. Haino phatsa khai kha koimani abo bai mungsa chukya. Chwng tei kisisa bubagrano jora rwi chwng nailainani dorkar. Hambai, kaham tongbaidi, jotono share khaidi je mansak o video no.